Singgih titiang gumanti nggih. Irika sira Gusti Gedé Lon. Pangredana Sang Hyang Indra. Apan kawisésan pusiran tan patandingan kaya mangké. Bipraya anyuti rupa. Lamakané tan kataunang déning Sang Duracara. Uri sampun pacet kunang japa mantra. Saksana! Ya. Wantian béda kikanang cihna. Oh, binawi. Unang prabawan puasir. Wantian matemahan. Matemahan barong puah puasira karakyana Gedé Lon. Karya, karya. Warura kara kunang prabawan puasira sampun matemahan barong puah. Catur sanak énak bebareng. Lamakane sida matemahan sewu kunang barong puh. Wantian sakti mawisésa puasira I Gusti Gedé Lon. Tuhu-tuhu pertisentanan puasira rakriana Jelantik. Duké nguni makruwentening gel-gel puri. Puri sampun prasida nyat pada ri Sang Nating Kesiman. Yata puspata kaki poleng. Bipraya. Bipraya sumusuping makruwentening pancaking sétra ganda mayu. Apan maka telik sandi puasira. Yata yatna yatna puasira lumaksana lamakana sida maweruha lawan gati nikang duracara. Sané sigra angujelaken ikanang kasidian. Ayo. Tuh, tuh, teng kenyok. Wah, catur sanak enak pepareng. Iya, telu miring mangké. Lamakané sida mawruh sang apa ya makejut jalan sumber-sumber makruh yang pancaking sitra kana bayu. Gedé. Ya. Terat wating sira. Wontian maya-maya puo sira, I Gusti Gedé Laduri sampun matemahan barong puo. Oh, Ida Siti. Sira rangdaning jero agung lumiring nglawan sira rencang, rencang Dalem Belanjong. Dipraya. Dipraya ngrehkaken kunang kawisésan. Wontian mojoan pusri lawan rencang-rencang Legu Gondong. Duh, kita para rencang-rencang ing ulun sedaya. Enak mangké peparenga, peparenga kalawan ing ulun. Enak mangké, enak mangké peparenga. Rencang-rencang kelah aja aja. Néné jani édéngang-édéngang kapisané, kasaktiané, kawisésan. Dija men kéngkén bisa, dija kenehé, di catus bata, di pempatané. Nah, nah, di semua sana lautang-lautang rencang-rencang sedaya. Singgah. Yan toning mangkana ana dong iring, ana dong iring. Wapan sampun pascat kalawan katinikanang Darma Pangiwa. Irika sira rangdaning jero agung lumaksana. Angrehaken ikanang kawisésan. Masrana déning Sang Acucut. Tan makan akinum duang rahina. Maring Sang Kemulan. Paningalania nyledét kiwa tengen. Ana cahya ngawit. Awija, awija. Awija, awija, masrana déning canang berkat. Pangrehan Sang Acucut. Pejati masari pitung keteng. Mablulang déning kedis buuh. Magantung maring tengah Sang Acucut. Rerajahan Kalika Maya. Masrana déning banten maring soring sesari 77 keteng. Matatakan tika pandan. Rerajahan Kalika Maya. Andian mauruha puasira dadia dana wong prapta andian mojoar puasira rangdaning jero agung. Ya. Kita sang prapta. Apa kang ya jananda menawi kita telik sandi. Yan tuku kita perwira. sira rangdaning Jero Agung Anureksa. Sangapa? Sangapa ya teki dateng prapta? Yah, kéto atemahan barong puwuk kala gata. Siapa, siapa kita, siapa kita? Yan tuhu, tuhu kita prawira. Enak centoka kena, centoka kena kuyat nyanan tu sareng sira rangdaning Jero Agung. Iya. Yan tuhu mangkana ing ulun nurut puané. Makadutan puwuh sira nating kesiman, barong puwuh rupanku. Yan ten mangkana, kadiang apa arep pinganika rangdaning Jero Agung? Wah, kéto saha atemahan barong puwuh. Gusti Gedé Lot puwuh kagat. Enak, enak, yan tuhu kita prawira, yan tuhu kita prawira. Enak atanding jurit, atanding jurit kalawan. Suaksana! Ya. Wah, serating rirwat sira. Wah, Andian Madurga manikanang Yuda. Barong puwuh. Yatna, yatna kita mangké ngambung jiwa pramana. Iya, iya, teki réncang-réncang sira dalem belanja. Bipraya. Amejah puh kita kaya mangké. Tuan sing sakti pada kula. Wah, catur sanak, catur sanak, kapupul poingan iku. Antian mawisésa buyai teki lagu gondong. Tan sida, tan sida, tan sida sira. Aki boleh ngabaguti kawisayan sira lagu gondong. Kaplayu. Rika sira Gusti Hilot. Antian kapilayu rewes atanding jurit lawan sira réncang lagu gondong. Ya. Antian mawisésa maka réncang-réncang lagu gondong yata atanding jurit lawan Gedé Lot. Nanging iya, iya teki kaki polén tan mawedi atanding siwala krama, nu wake inget pinaka utusan. Yan sing umenget pinaka utusan, yata pejah kita rangdaning Jero Agung. Iya, iya teki, bipraya pedek atanggila kaya mangké, apan sampun murha rangdaning Jero Agung, maka durat maka. Sigra. Ortine manut kadi pangandikan I Ratu. Ida, Ida Dayu Istri, rangdaning Jero Agung sida ngawe gering, maha wonten ing Désa Intaran, asapunika, asapunika Ratu Sang Prabu. Ora wus karenga antian merang sira nateng kesiman. Jasadia! Ya. Tidong-tidong tereheng brahmana puasira rangdaning Jero Agung. Paman, Rakriana Patih Gedé Lot puinganika. Suwireh buka akita wicara maha wonten ing Désa Intaran, sotonen gelah lakar lumaksana. Gelah lakar nunas pamargi ring Ida Sang Puruhita. Ratu Sang Puruhita, menawi sampun karenga, sangkanian rangdaning Jero Agung awi uruara kanang Désa Intaran, punapi sepatut titiang lumaksana? Uri wau samangkana pamintan-Nya sira nateng kesiman. Gedé! Nanak, nanak Sang Prabu kesiman ing anika. Setonden lakar Déwa malaksana niwakang danda. Ana lengeng aji, yata mangaran catur pariksa. Sama béda dana danda. Iratu pinaka tedung jagat nayuhang panjaké sami. Wah, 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 balapéka sikep boléng kesiman prasama. Opan sampun pasat sang duracara nurutawané rangdaning Jero Agung. Iya, iya, tiki mangké anglurah kesiman. Amaguti kawisayan sira rangdaning Jero Agung. Anglaraken ikanang aji Bima Rampak. Saksana. Ya. Uli sampun sregep. Iya, kelawan gati nikang ajian Bima Rampak. Wah, sikap enak. Oh, bareng, lumiring ulun mipraya tumedeng aning Désa Intaran. Wah, ada dengiring, ada dengiring, prasama. Warnanan sira nateng kesiman. Wantian tumiba makrontening Sétra Gandamayu Désa Intaran. Wah, sadiri. Wantian wus luminghat sira rangdaning Jero Agung. Kredit. Rangdaning Jero Agung puh kita. Jugul kapunggung cangkak cumangkah puh ngadika ngawi ruara. Makronten Désa Intaran. Iya, iya, tiki maka nateng kesiman. Iya, ta prabéla kalawaning parajana, enak centokaken kawisayan temaki. Maka diamparan. Uri wus kadang lawan sira rangdaning Jero Agung. Saksana kredit. Yéh, kita narasinging kesiman. Apa, apa sojarta, apa sojarta? Kita anyangguhaken ing ulun. Angawi geringaning Intaran mangkana. Hei, narasinging kasiman. Natan mameruh buah kita. Ing ulun yéki kasengguh nyakitin parajana aning Intaran. Iya ta nimitanian mangkana. Ing ulun yukti-yukti ngawi geringaning Intaran. Mangké kadiang apa? Enak-enak tontonakena. Tontonakena kawisésan. Wah, rangdaning Jero Agung yata-yata gitu. Iya, yata gitu. Tuan sikep boléng kesiman. Iya ta maguti kawisayan rencang, rencang ada. Iya. Wantian mawisésa, yata sikep boléng kesiman. Waduaning kusiman kita. Antiakena kawisésanku mangké. Tan pariwangdih menadi paguyangan warak kita bersama. Saksana. Wah, yata sikep boléng kesiman, yata, yata. Beberaya maguti kawisayan sira lagu gono. Saksana. Ayo. Ih, wantian maya-maya lagu gondong ya, ya, tiki. Wah. Iya, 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 iya. Sikep boléng, yata, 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 yata. Wantian madur gambuy kanang lagu gondong. Wah. Iraga polih lawanan Nekugana. Awa kabinawa. Sakti mawisésa yata Nekugana kaya mangké. Iya irika sira naté kesiman. Yata nglarikan ikanang Bima Rambak. Iya. Naté kesiman. Yatna, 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 yatna bukit. Tan pariwangné pejah, pejah kita mangké. Ayo. Wah, kerang dané Jero Agung yatna, yatna. Wantian, kerang daning Jero Agung matembahan gober putih. Gedé. Matembahan Durga. Matembahan Durga, apa sira rang daning Jero Agung? Nateng kesiman. Nateng kesiman yatna-yatna kita ngambang jiwa pramana. Yatna-yatna kita. Wong lurah kesiman tan wani pejah kita, wéh. Rang daning Jero Agung sumbung pinganika. Iya, ayat iki legu gonong prabéla lawan sira rang daning Jero Agung. Enak. Pandang larante ayat iki anglaraken ikanang ajian Bima Rambak. Yatna, yatna. Yatna, yatna, kita nglurah kesiman. Tarimanan, tarimanan yaya tiki kasidianku. Tarimanan yeki kawisayan sira rang daning Jero Agung. Dananaku makarua. Lesakna kerodan danana. Danana, danana, yukti. Ikanang yuda maring jagat. Ngawe raga nang negari. Yo, kenanak rang daning Jero Agung. Mangkana juga anglurah kesiman lesuakena kunang yuda inganika. Ning, sing ada gunane cening lakar ngadakang yuda dini di kesiman negari. Sejaba lakar ngae uwug tenyancanan cening. Pamekas nanak rang daning Jero Agung. Kita nglarang darma ping iwa yata matemahan ukik angawe kabiahparan angawe gereng agung. Amati-mati wong tanpa dosa sing sal sulaksanane ngane kepelih pajalani dewane cening. Sangkala cening sekonen lakar neleb pangajaran darma pangiwa, pang sida cening supeksa. Pang sida cening mulat sarira sawireh sing ada nyen musuh di gumine sing ada ane musuh ane gedenen teken ada dianggo sariran ceninge. Ane kabaos nurana satru mangluwihana gelengana ring ati tuah kabrahmantianto ane musuh paling gedé di guminé, Cening. Ya, tiang ibu tan sida asung kerta warna nugraha lawan kita nanak rangdaning jero agung. Apan sulaksanan sira anglurah kasiman maka nata, dahating mahutama prabéla pati lawanang para jana, tan surud-surud angawé sukertaning jagat. Ya, tenenganan bisa man sira yang yang ning ibu kaya mangké. Ayuwa malupa kita lawaning ulun yang ibu, Batari alungguh makruning kayangan Dalem Belanjong. Iya, iya, teki. Rencang-rencanging ulun, sangapa yata wani lumaksana. Tan anut kadi ajaran agama. Wenang rencang-rencanging ulun yata mencana. Yata mangaron. Legu gondong. Legu gondong yata mencana kita ngawé gunung agung. Samangkana. Wenang carita legu gondong, mogi-mogi tan kakeneng tulah pamidi, tan kakeneng sosod upadrawa apan langgana, yata pramada ngwedar sang sampun maraga moring acintya. Om sida sampurna yenama swaha. Om Santi, Santi, Santi. Om.